Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yiántu dase kessúkkun age Arakan Rohingya Salvation Army torfóttu diyan statement tuille, ARSA r official spokesperson zibá niki Telegram or mazé channel asé spokesperson or, íbar mazé dase diyan statement tuille. Kiyór babote hoite gele, aziya ziyán niki wakiya raitta óite, raitor 2 baze 35 minit óite Bangladecor de Bormar border zero point elakar mazé ziín wakiya soler, iínor babote Arakan Rohingya Salvation Army r torfóttu dase detail dase sáf goríyore elan hísafe duniyailla ódde fura koumolla zanai diyé de diya. Te ebar ki leikké de añára sai. Toi foila sátor mazé lekédde, ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íba, ziyán niki border or mazé wakiya óiye, aziya mamela óiye, yiánor mazé involve nái buli hoiyóre dase zanai diyé. Motolob, ziyán niki aziya dase Borma ódde Bangladecor border or dormiyanor mazé mamela óiye, lorai óiye, maramari óiye, yiánor mazé dase ARSA cámil nái. Mukabela íbar mazé ARSA honó baza nái, en hoiyóre sáf gorí lekí diyé. Ebar aró lekédde ki Arakan Rohingya Salvation Army ye, Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA, aró dase sáf gorí hoódde ki, giyói de din iínor mazé Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íba border or elakar mazé honókkan wakiyar mazé dase border elakar mazé ziín guzori giyé de hokkán din iínor mazé border elakar mazé Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íba honó torikar mazé, honó dhoillar mazé dase cámil nái, totallukot nái, ARSA hoóde íba, en hoiyóre sáf gorí lekí diyé. Te aró hoódde ki, e mamela iínor mazé border or zero point or elakar mazé ziín niki mamela óiye aziya, iínor mazé ARSA honó torika cámil nái, ar ARSA dase honó unit, honó part area department, honó dase unit, honó department mukabela íbar mazé cámil nái. Te elaka iínor mazé aró hoódde ki, elaka iínor mazé, zero point elaka, border or elaka iínor mazé, honó dhakor mazé dase Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íbar loiyóre dase mukabela no. Aró hoódde ki, añára honó zagar mazé endilla aziya dui tin din iínor mazé honó zagar mazé border elakar mazé, zero point elakar mazé, honó zagar mazé dase Mog bagire añára dase cápa yó no mari, añárar yó dase endilla honó dhakottu aiyóre Mog bagiye cápa no mari, añárare attack no gorer, motolob. Aró hoódde ki hoóde añára arekbar dase lutaiyóre tuáñrare dase fura duniyaire óite Rohingya koumore óite añára dase Arakan Rohingya Salvation Army sáf gorí didde ki onorare, añára dase Arakanor mazé Arakanor bútore ham gorí de, motolob añára border or elaka ziín niki asé, iínor mazé dase añára mukabela no gorí. Kiyólla no goré de? Ítara dase duniyar law mutabek ham goré de. Zero point elakar mazé zodi mukabela goródde óile yián dase international law r hélaf. Te étolla buli Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íba zero point elakar mazé endilla hamla mukabela iín no goré. Endilla aró hoódde ki, añára no Bangladecor bútore táki, no border elaka zero point zin asé, inor mazé añára táki. Añára inor mazé no táki, añára dase Arkanor bútore táki de. Aró hoódde ki, honókkan dase hákikot sára, honókkan sobut sára, Arakan Rohingya Salvation Armyr uore de asé tulí don, yián de asé ehón am ói giyé goi. Fura koumolla de zehóno midiyalla am ói giyé goi. Ziyán goríbo gorók motolob ARSAr fiçor uore tulí der. Óto aziya onora añára be nizor sóge hóbor sára no dekílam niya, bidiyor mazé zedún dekílam. ARA r gonzi tazze mane sinar mazé maijja asé ARA leká. Íte ki hoór, hoóde añí ARSA fusár loror. Midiyaye sóge dekér, bidiyo gorér de íte. ARA ódde Islami mahazor manúic de yián. Baade yó ki hoór, hoóde ARSA. Te étalla bóli ARSA ye hoódde ki, honó hákikot sára, honó sóbut sára, beggúne ARSAr fiçor uore tulí der, yián de asé am ói giyé goi tulí diya yián. Ebar ARSA ye aró lekédde ki, añára de asé yiánoré muzammot gorír. Yiánoré inkar gorír. Ziín niki mamala yiánor wakiyaré ARSAr fiçor uore tulí dedde yiánoré de asé añára inkar gorír. Bilkúl golot. ARSA mamala yiánor mazé honó tora, honó dhoilla yiánor mazé cámil nái. Te étalla midiya ókkolore, bidiyo gore ókkolore hoódde, tuáñra de asé endilla honókkan sóbut sára, honó de asé tahkik agoijja lela no goríyore, tuáñra de asé ARSAr fiçor uore lagai don de yián de asé beinsafi, bebuniyad. Aró hoódde ki, añára de asé Arakan Rohingya Salvation Army ye, ki Bangladeshi hoó, ki Rohingya hoó, ki duniyar manúic hoó, beggúnoré de asé añára aros gorír de. Tuáñra de asé ziín ham gorór, iín de asé zimmadari loiyóre ham goró. Toi aró hoódde ki, ze honókkan hákikot sára, sóbut sára, tuáñra de asé mamalaré, mani, ar zonor fiçor uore motolob bazai no diyó, ar zonor fiçor uore lagai no diyó. Uldha sídha hoóiyoré de asé golot hóbor ókkoloré de asé share no goijjó. Toi yián de asé añárálla ekkán bicí ferecanir hotá. Ziyán yián de asé tuáñra honó sóbut sára, honó tahkik agoijja, añárar de asé ARSAr fóuc ókkolor uore, fiçor uore de asé tuáñra tulí dó de yián de asé ekkán añárálla ferecanir hotá. Toi étalla de asé tuáñra endilla ham no goijjó, añára de asé tuáñrare de asé ainar dhoilla sáf goríyore sóbutor sáte tuáñrare hoóidde ki, tuáñra de asé eilla bebuniyad ham, elzam ARSAr fiçor uore lagai no diyó, ziyán ham goríba yián de asé sóbutor sáte tuáñra de asé ham goríba. Eén hoiyóre bicí lamba gorí leikké né, añí onoráre de asé baiththá baiththá gorí hoói dir. Toi aró hoódde ki, ar dusára fathor mazé hoódde ki, añára de asé Arakan Rohingya Salvation Army de asé, aró de asé tuáñrare de asé sáf gorí didde ki, guzori giyói de din inor mazé, Mondur elakar mazé añára honó mukabela no gorí. Arakan Rohingya Salvation Army loi, ere de asé honó mukabela de asé añára no gorí yó. Lekin hoóde añára de asé ehónor halotor mazé, ehónor thaimor mazé, Busidong elakar mazé, kintu hoóde zibá zalem Mog bagi asé, ítarar loiyóre mukabela lagatar gorár mazé así. Kintu buzá foribó, Mondur elakar mazé aziya 2-3 dinor bútore Arakan Rohingya Salvation Army ye hoódde ki, añára abbar hoóidde onoráre, Arakan Rohingya Salvation Army ye Mondur elakat aziya guzori giyói de 2-3 dinor bútore honó zagar mazé zalem Mog bagir hélaf mukabela no goré. Kintu hoóde, ARSA ye hoódde, añára ehónor halotor mazé, motolob yáni aziya uddúa thaim inor mazé añára de asé Busidongor elakar mazé añára mukabela gorát así, mukabela solat asé. Buzí faijjó né? Tetalla aziyar mamala inor mazé honó sóbut sára, honó giya sára de asé ARSAr fiçor uore tulí dedde kiyólla, ARSAr fiç bicí dhoóñr. Tetalla onora zi midiya ókkol asó, bidiyo gore ókkol asó, onora dekí baade ARSAr fiçor uore tulí, Allar waste tulí no diba. ARSA endilla golot ham no goré. ARSA hoóde íba Rohingya koumor hókumot. Te ebar aró hoódde ki, filhal hoóde giya wa, ziín niki ehónor thaimor mazé mukabela soler, solat asé, Mondur elakat hoçé hoçé soledde. Toi Mondur uttore, Mondur doine, mazé maijja, toi ar dase endilla Busidongor kessú elakar mazé mukabela soler. En hoiyóre leikké. Te aró hoódde ki Arakan Rohingya Salvation Army e Te hoóde honókkan dase giya sára, añárattú Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íbattú dase tuáñra endilla ulla golot solot baade dase honó sobut sára dase tuáñra iín dase gorónor duara añárattú ódin tuáñralla buli ferecani uçá foreddiya. Añára dase iín tuáñrare zanai didde ki, Arakan Rohingya Salvation Army aró zanai didde, hoóde ziín niki Mog zalem Mog bagi hoóde zero point elakar mazé duñrai duñrai óre dase drone loi ziín niki hamla ókkol gorér, iín dase international law dase hélaf, kanunor hélaf, iín dase Mog bagiye ziín mukabela gorér, iín dase international kanunor hélaf. Kiyólla zero point elakar mazé mukabela gorí no faré. Te ítara dase aró mukabela gorónor duara, zero point elakar mazé mukabela gorónor duara Bangladecót dase pablik, Bangladeci pablik duizon mori giyé goi. Uggúa dase nojuwan maiyafua, toi ar uggúa dase pablik toi mori giyé goi. Kiyólla Mog bagiye dase drone hamla gorónor duara. Te etolla iín dase Mog bagiye duniyar kanunore no maner. Ar dase beci lamba gorí leikké, onorare aró hoódde ki endilla golot solot dase iín dase tuáñra no duraiyó, no hoiyó. Honó sobut sára ARSA mukabela ibár mazé honó camil nái. ARSA mukabela gorédde sirif Mondu, Busidongor elakar mazé. Toi dua goríba Arakan Rohingya Salvation Army lla, ar dase ziín niki añárar ARA r báiyain, ar dase Islami Mahazor báiyain, tuáñrar dase dóijje, tuáñra dase sóru saman félai ri lenda munda agiyé goi, edún edún manúic. Toi tuáñra nam kiyólla mor báiyain ARSA r nam dódde. Toi yián golot no né? Toi yián dase tuáñra dase arókkan duniyailla sobut banai dór fanódde no né? En thaimor mazé aidda hailla ICJ dase hearing fúnoni. Toi tuáñra en thaimor mazé iín dase féli niba. Yar age Borma military loi Mog bagi loi goijjé de endilla féli niya tuáñra ika gorór. Iín ki gorór? Tuáñrar training hondilla, tuáñrar zimmadar hondilla, tuáñrar commando hondilla? Tuáñra endilla golot ham kiyólla gorór? Gorór gorór ARSA r fíthor uore kiyólla tuli dór mor Rohingya zati báiyain? Ducmoni homse hom ebbe moribár agottú óileyo dase ARSA r loi ducmoni yián óile gorí za foré né, ARSA r fíthor uore tuli za foré né? Toi hár dase onora beci lamba gorí leikké, ARSA r torfóttu statement, onora dase ziín media báiyain asó, onora dase lamba gorí koumore buzai diba, añí dase onorare baiththá gorí buzai diyum na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.